heledd, dyn ni yma yn Gwyddonle. Yeah. Os chi'n gwybod eich bach yn byd i'r peiriant, mae'n tu ôl i chi? Mae'n tu ôl i fi yma, mae gennau printer 3D. A be mae'n neud ydy, mae'na filament plastic hir yn bwydo trwy'r tŵb ar y top. Mae'n cael ei dorri wedyn ar gyfer yr andros uchel, so 230 grad Celsius, sy'n torri'r plastic. Mae wedyn yn meddwl bod yn gallu cael ei roi mewn heine, andros y denne, un wrth un, i wneud unrhyw siap dyn ni'n bwydo fewn iddo fo. Trwy'r cyrrifiadur. So wedyn, dyn ni wedi bod yn gwneud pethau fatha. Mae gennym ni fama dre o Game of Thrones. Mae gennym ni fatholden Game of Thrones. Mae gennym ni ar draf y printer dro fan a tardus. Dych chi'n gwneud unrhyw beth ych chi eisiau. Ddim yn bod chi'n gwybod sut ti roi o fewn trwy'r cyrrifiadur. Dych chi'n printio fe beth ych chi eisiau. Felly, dych chi wedi bod yn cael dipyn o hwyl yn neud rhyw wahanol fodelau trwy'r wythnos sydd yn hyn. O, yn dan. Mae'n dibynnu beth mae'r plant yn hoffi ar gryd ydy, so dyn ni'n lli chwarae'n cyn bach a trio denu sylw plant yn fwy. Mel, beth sy'n bobl gyda'r tledyn yn y byd, pa fath o beth sy'n cael ei sylw nhw. Mae'na cookie cutters dyn ni'n lli wneud unrhyw siapau dyn ni eisiau allan o'r reina. So pethau fatha yn gynnu o'i bobl a unrhyw beth chi eisiau fydd. O, gwych. A dych chi yma trwy'r wythnos? Dyn ni yma trwy'r wythnos yn y Gwyddonle. Mae Prifysgol y Tawe yr adran Beirianneg ydy hon a dyn ni yma trwy'r wythnos. Felly, dwi'n gweld sef mae'r printer 3D yma gweithio, felly chi'n dod yn sydyn.